kalau zaman dulu tuh. Ini ngomong-ngomong ya, ini bocah ada kudangannya enggak? Jangan sampai ntar kita jadi pengantin pada sawan gara-gara kudangannya enggak kita bayar. Gitu. Kaki gue jangan dimasukin, Bek. Kaki gue jelek banget, terus foto lagi ah. Gitu. Ingat ya Bang Ali kan begitu kan dulu kan? Iya. Orang-orang kita nih, mbak emaknya kita, bapak kita begitu modelnya. Di sana juga ada Cengkareng tuh. Orang sakti-sakti Cengkareng, Pak. Bener dah. Kita lagi pulang sekolah. Assalamualaikum, salam. Udah makan dong? Belum. Makan di dapur. Kita disuruh makan dapur. Iya, lo kan makan lo sendok gitu kan, iya. Mau makan makan sendok kata kurang ada nenek-nenek, jarot itu nenek-nenek. Sama Sumatera Lampung baru sampai, baru kenal, langsung kenal. Ajak makan abang Muna. Itu ada dekat itu bahasa-bahasa seperti itu. Dipotong-potong sama. Padahal dia, kita baru duduk, baru kenal sama dia, langsung ajak makan abangmu. Gitu. Jadi istilahnya itulah yang perlu kita lestariin dan juga seperti kayak makanan-makanan yang jadi bahasa Kampung penghantar. Melayu biasanya itu Seperti kayak kemarin tuh saya lihat tuh Bang Hairul tuh ngangkat kue dongkal, itu kan bahasa penghantar pada waktu itu. Ada lagi bahasa Betawi itu yang bahasa penghantar, rujak. Rujak. Orang kalau ngundang menuju bulan ini nggak bilang menuju bulan. Oh iya, ngerujak ya. Rujak. Assalamualaikum Pak, waalaikumsalam. Makan mengundang rujak, mengajak ngerujak ini kita. Lah perasaan baru kemarin kawin ini. Udah paham semua. Nah, udah paham. Jadi begitu dia kata cuma diajakin ngerujak menuju bulan. Iya, paham itu emang. Dulu gitu ya, Bang. Itu catat itu. Ah, kerekam itu mah. Jadi istilahnya banyak bahasa-bahasa terminologi yang bahas melalui makanan, tapi nggak usah disebut inti permasalahannya, orang udah tahu. Jadi bahasa simbol ya. Jadi bahasa simbol. Bahasa simbol. Itu kue dongkal aja gua kemarin banyak banget yang komen soal kue dongkal. Ternyata kue dongkal tuh bukan cuma buat begitu gitu loh. Ada filosofinya di situ gitu loh. Nah, itu yang kita gali gitu loh. Banyak deh yang antik-antik yang bagus-bagus sebenarnya. Kalau bagus banget Betawi pokoknya kalau babe kita dulu pulang sambatan, nih, pulang sambatan, pulang sambatan, pulang habis diundang nyambat sama orang, pulangnya udah pasti bawa kue dongkal. Oh, dongkal, Bang. Emang kali itu makanan kue dongkal itu memang makanan pada saat pada berunding. Nah, itu yang kayak gitu tuh kan harus kita angkat gitu. Jadi nggak ah, itulah sopannya kita, sopannya orang Betawi, dia punya nilai-nilai tertentu. Gitu. Jadi seperti kayak